Эта красивая и уютная мечеть в селе Яңы-Сарабуз была построена в 2005 году. Она является главным духовным центром местных мусульман. Изначально молельный дом был маленьким и тесным. Tek bu biz turğan zdaniye bar, bunıñ içi bar edi. Bir de minareti köşede mına qurulğan minareti, bu minaretniñ köşesi, işte o bar edi. Başqa şey yoq edi. Bu art tarafında ekinci qatı bar edi. O proyekt boyunca yapılğan edi. Несколько лет назад мечеть решили расширить и сделать ремонт. Силами местных мусульман с помощью неравнодушных людей было проведено много работы, которая закончилась совсем недавно. Убранство мечети поражает своей красотой. Otdeloçnıy işlerini başlağan edik bu tarafın. Bu tarafını başlağan edik. O vaqıtta ağamnen beraberlik niyet alıp, işte potoloklarnı başlap yapqan edik. Bu taraf daa tiyilmegen edi, çünki çare de yoq edi yapma. Kamenkadaki dostumız Dilâver ağa Emirasan bar, o ressam. Bizler beraber Uçilişçe iskusstv Samarqandda oqudıq, bitirgen edik. O menden böyük, ilimi bek böyük, o Allahtan bir ressamdır. Bu işke bek çoq emiyet berdi ve aytacağım ki, er bir camide yapqan işleri bir-birine oşamay, eksklüziv olıp, öyle tırışa yapmağa. Mına bu bütün Potoloklarnı, nelerni, er bir şeylerni işte razrabotka yapqan Dilâver ağa. Qaysı bir elementlerni alsañız, o onı razrabotka. Ondan da ğayrı bizler Türkiyeden mına zakaz ettik bu kilimlerni. Yañı abdesthane qurulğan edi bizde. Bıltırları bitirdik. Yanına mefta yuvulacaq yer yasadıq. Bilgeniñiz kibi, işte eki yıl ögünde pojar olğan iftarhanemiz yanğan edi ve bu yıl Ramazan başlavına tırıştıq, kuhnânı yapıp, içini şkaturlap, o qararğace yetiştirdik yapma ve bu yıl iftarlarımıznı anda keçirdik. Большая часть работы в мечети Яңы-Сарабуз сделана, но есть еще незавершенные. Это женская часть для совершения молитвы и работы, связанные с минаретом и внутренней отделкой. Şu panellerde, Alla qısmet etse, ornamentalnıy reşötkalar qoyulacaq. Yañı minbar qurula, o da öyle reşötkalı, dülber olacaq. Bizde bu yerde eki sınıf bar. Şu eki sınıfnıñ duvarlarını alıp, bir dane balaban sınıf yapıp, işte qadınlarğa yer, otdelno yer yapacamız, işte Alla qısmet etse. Şu minaretni de közleymiz. Bir parça yükseltme, dört-beş metre qadar yükseltme. Qurulğanından berli halqımız çoqlaşıp başladı camide. Bu bek sevinçli, insanlar mında camige tırışqanları. Çoqusı yaş balalar, qartlarımız da kele, amma yaşlar bek çoq. Сегодня с минарета мечети Яңы-Сарабуз пять раз в день звучит эзан. Проводят молитвы, большое количество людей собираются на религиозные праздники. Здесь уютно и созданы комфортные условия для мусульман, посещающих Дом Аллаха.